Hoi nō reira te iwi, mōkori anō kia kōrero atu tātou ki te tāhuhu rangapū o Te Taura Whiri i te Reo Māori mō tēnei kaupapa nui arā mō te whakaōkawatanga o te reo Māori. Nō reira, he taku rangatira Ngāhiwi Apanui, e te hoa, nau mai anō ki te karere. Mihi atu ana ki a koe. Ki a koe anō hoki, Scotty, ngā mihi nui. E hoa, 35 tau te reo e ōkawa ana i roto i tēnei whenua. I ēnei tau 35 nei, kua piki rānei te hiakai ki te reo? Āe, kua huri te tai, Scotty. E nui ake te hunga e tatari ana kia uru ki roto i ngā karaehe reo Māori i te hunga kei roto e ako ana. Ko te kotahi o te whā o te Māori e pakeke mai ana i roto i te reo, ana, kua, kua kore e mea, e taea e tātou te whakakī i ngā akoranga nei ki te kaiako, nā te mea, E ai ki te Hekeretari o te Mātauranga, ko te 3,000 e hihitia ana i roto i ngā kura kaupapa, ko te 30,000 e hihitia ana i roto i ngā kura auraki. Nā reira, koina pea te nui o te hiahia o te iwi whānui ki tō tāua reo. E tika ana hoki kia kōrero mō te iwi whānui, mō te katoa o Aotearoa i te mea kua tino hiakai te hunga ehara i te Māori ki tō tātou reo i ēnei rā nei, ka mutu kei te whakamahi ngā tari kāwanatanga i te reo, kua whai ingoa Māori te maha o ngā manatū kāwanatanga, te maha o ngā pakihi. Nā, kāre a Shane Jones o te Rōpū Torangapū o Aotearoa tuatahi i te whakaae ki tēnei āhuatanga, hei tāna he mahi ngutu kau noiho nei, pēhea ō whakaaro? Te mea hoki, ko ngā tāngata i whakatakoto i te kerēme mō te reo Māori ki te Taipiunara o Waitangi, i ū kaha ū rātou ki te mea me whai ingoa reo Māori ngā tari kāwanatanga katoa, ngā āhuatanga e Māori ai te whakamahinga o te reo. Nā reira, e mea, e ū ana hoki mātou ki tērā, kia whai ingoa Māori, engari, ko te wāhanga anō kia mātau tonu, e āwhina, e tautoko atu ai i a rātou ki te mea, ki te taunaki i aua ingoa rā, kia kaua ngā ingoa e noho hei ingoa noa iho, engari ko te tikanga kei muri i aua ingoa ka whakatinanahia e rātou i roto i ā rātou mahi. Nō reira, 35 tau kua hipa i te whakaōkawatanga o te reo ki roto i tēnei whenua, me ahu te reo Māori ki hea ināianei, āe rānei kua tae ki te wā e tū mai ai he minita motuhake i te reo Māori i roto i te kāwanatanga. Koina te kī a te paepae motuhake, nē? I, i taketake mai i a rātou te āhuatanga o te reo Māori, me kī, te wāhanga ki te reo Māori i roto i te kāwanatanga, ana, ko te whakaaranga o Te Mātāwai, ana, ko te panatanga o te Taura Whiri ki te taha o te Karauna. Nā reira, ko te, ko te wāhanga, kāre anō kia tinana mai, ana, ko te, te wāhanga ki te Minita mō te Reo, he whakaaro tino pai, Engari, e rata ana tāua ki a Willie, nē. Ki te kī atu au, kāre nui, kāre pai pea āna mahi, tērā pea ka kawa mai ki a au. Engari, koirā tētahi āhuatanga hei whakaarotanga, me kī, mā te kāwanatanga, mā te iwi whānui, mēnā kua tae kē te wā kia tohua he tangata hei minita mō te reo Māori. Me te aha akene pea ko koe te tangata tika hei minita tuatahi i te reo Māori, ngā iwi mēnā ka uru koe ki te ao tōrangapū e hoa. Engari, e tika ana i tēnei rā nei e taku rangatira kia mihi atu au ki a koe. I runga anō hoki i tō kaha ki te hāpai i te reo i roto i ngā tau, mā roto i ō waiata, mā roto i ō hīkoitanga katoa, nō reira, e, e, ngā hiwi e mihi nui atu ana ki a koe i ō whakapaunga kaha katoa i ēnei tau maha nei. Otirā, i tō whakawātea i a koe ki te kōrero ki a mātou, ki te motu i tēnei rā whakahirahira e whakanui ai tātou i te 35 tau i te whakaōkawatanga o tō tātou reo. Nō reira, taku rangatira Ngāhiwi, tēnā rawa atu koe e hoa. Tēnā hoki koe, kōrua ko Stacey e hāpai nei i te reo Māori ki ngā wāhi mataku pē ētahi Māori te haere ki reira. Ngā mihi nui.